Aluukkut. Unnummut sivisuallaanngitsumik live-ilaarniarlunga eqqarsaarama aamma qulingiluat qeqqa peqataasussaagama, tusagassiortunik apersortillunga. Unnummut kisimiilaassaanga uanga qupperninni aallakaatitsivunga aammalu Naleqqap YouTube-iani. Massakkut tununni isigisinnaavarsi TV2 ingerlarujoorpoq. Soormita. Ila misiginarami allanngortoqaannavittoq. Taamaammat aamma nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortaallunga. Naluara susoqarnersoq. Partiini anginersat tulliulluta, illuatungiliuttuulluta, naluivipparput susoqarnersoq. Unneqqarillunga taaginnassavakka taakkua. Ilisimanngilarput suna isumaqatigiissutaasimanersoq, piginnaatitsissut suminngaanneernersoq. Taavalu immaqa aamma uagutsinnut qanoq peqataatitsineq inissisimanersoq. Naluvissorparput. Tassa imatut paasillugu. Imaassinnaavoq naalakkersuisooqatigiit una isumaqatigiissutigisimasagaat. Kisianni Inatsisartuni isumaqatigiissutiginikuunngilarput, eqqartornikuunngilarput. Taamaammat ilissitulli unnummut malinnaasut TV2-mi nuisoq isumaqatigiittoqarpoq, sinaakkutinngooq piareerput, aamma naluvippakka suunersut. Eqqoriaqattaalaarsinnaavugut. Naa. Thorning malinnaavoq Ilulissanit, ilissi suminngaanniit malinnaavisi. Taavalu taapallalaassavara YouTube-ikkut mobiili imatut sammippat uungaluunniit nammineq aaqqittarpaa. Uanga Facebookinni imatut sammigaangat taamaallaat takusinnaallugu. Naaguna. Yes. Kisianni tassa siornali eqqartornikuusarput, uaniippasippoq, uaniippoq. Uuttuvitsinnit Issittumi periusissiami peqataanikuunngilagut Naleqqami. Oqarnikuugatta tulluanngitsoq ullutsinnut. Kiinamut Lars Løkke qammaanikuunera eqqartoqattaarnikuuara. Ima qammaanikuunera naamik. Island, Kina tunngavilersuutigisaqattaarnikuuara mittarfissuarnut Danmarki peqataanissaanut. Uanga taanna isumaqatiginngivippara eqqortuusoq ilumoortuusoq. Taava eqqartorneqarpoq aamma kingullermik liverluta, naalakkersuisut Kinamut qammaasaqattaarnerat. Taakku eqqartornikuuakka tusagassiorfitigut, tassa tamakkua uagut takorloorsinnaavagut siornali qangalili takorloorpagut ajoqutaassasut. Tutsuiginassuserput nunatut innarlerneqarsinnaammat taamatut. Kisianni una massakkut isumaqatigiissut qanoq imaarpa? Naluvippara. Kalaallit Nunaat peqataava? Taamaappasik. Danmarkiluunniit peqataanngilaq taavorsimi. Taava NATO uagut sinnerluta arlaannik isumaqatigiissusiorsimasut. Imaluunniit naalakkersuisut takununnarami piginnaatitsissumik tunniussiva? Inatsisartuni aperineqarnikuunngilagut piginnaatitsissumik pisinnaanersoq tamakku tungaatigut. Taamaammat eqqumiitsorujussuaq taamaasiorsimappat. Soorunami Inatsisartuni akuerineqartarpoq isumaqatigiissutit. Taavalu nalinginnaasuuvoq soorunami isumasiueqqaarneq. Qanoq tunngaveqassanersoq, qanoq sammiveqassanersoq arlaannik piginnaatitsissumik tunniussiniarneq nunanut allanut isumaqatiginninniartussanut. Kisianni tassa malunnarpoq uagut pineqartilluta peqataasariaqannginnerput. Tassa taamatut isigineqarpoq massakkumut maanngaanniit isigalugu. Ajorivara, naa, tunngaviatigut ajorinngilara tassa eqqissisoqassappat, toqqissiallattoqassappat, torrak. Kisianni soorlu siornali taava taakkuminigiussappata aallartinngilaat. Takussavarput. Suli naluarput imarisaa. Jan Bibi Olsen allappoq: Siuttugut toqqissisimanat aatsaat oqaluttuarisaanermi aatsaat taama siuttugissaartigugut. Naleqqami, aat, naa. Annassi Hansen allappoq: Aatsitassat nunaminertat sakkussiallu. Ja, tassa nalunartua suna atsioqatigiissutigisimaneraat. Kisianni nipeqarami soorlu sakkulerneqqusaannermut taamaallaat imaqanngitsoq, sammiveqanngitsoq. Eqqumiilaartorujorujuugami taanna sunaana massakkut eqqartoraat. Nakkutiginarnermut ajornera nutaanik takkuttoqassava? Aa, naammassivoq massakkut TV 2. Carl Davidsen allappoq: Nunarput Golden Domemut peqataatinneqalerpa? Tassa aallaqqaammullu oqaatiginikuugatta Golden Domemut Kalaallit Nunaat peqataanissaa pingaartutut isigalugu. Taanna qujanaqaaq. Janni allaqqippoq: Naalakkersuisooqatigiit assorsuaq toqqissisimanarput. Qujanaqaaq toqqissisimasutit, uagut ilisimatinneqarneq ajoratta susoqarnersoq Inatsisartuni. Taamaammat uanga naluaraluunniit sooq innersuussinersut assersuutigalugu ullumi saqqummiussaat ippassarlu suna aallaaviginerlugu ullumikkullu tusarlutigut aana killiffik. Sakkulersortoqarnianngilaq Kalaallit Nunaannut, suna tamaat ajorpajunngilaq. Taava imaannalaarluni soormi taava. Ja, pissanganalaarpoq. Aja Schmidt allappoq: Sooruna kalaallinik ilaasoqanngitsoq ataatsimiikkamik? Naluvissorpara. Taanna uanga nalulaariga piginnaatitsissumik tunniussaqarsimanersut. Naluvippara. Uanuna nunarput perput. Yes. Inuit suli avissaartuuteqqasugut. So, avissaartuunneq malunnartorujorujorujuuvoq. Aammami ataatsimoorfissaq suli nassaarinikuunnginnatsigu. Uagut uteqattaarparput naalagaaffinngorniarluta ataatsimoorfeqanngikkutta ajornakusoorpoq. Uanga isumaqatiginngilakka Danmarkimut massakkut naalakkersuisooqatigiit atarusunnerat. Danmarkigooq qinerpaat, EU qinerpaat, uagut Kalaallit Nunaat qinernikuuarput. Suleqatissagut allaapput. Taamaammat avissaartuunnertut isigineqartut, tunuarterfigineqartut atsioqatigiiffigisat, naalakkersuisooqatigiinni ilaalu ilanngullugu taakku soqutaanngillat massakkut, paasissagunarsuarput susoqarnersoq. Pissanganartortaa tassa taanna. Namminersulilersinnaannginnatta NATO-p tunivaatigut nunarput pigisimanngilarput. Isumaqatigiissummi ilaatinneqanngillat. Tassa pissanganartua qanoq iliorsimanersoq suna imarineraa. Alunnguaq Stina. Toqqissisimanngilanga sooq silliammaniarneq pillugu peqqumaatilersussanersugut. Nalunngikkaluarpara sakkulersortoqarnissaa ilimaginagu kisianni sooq taama peqquneqaqassuugut. Uanga aamma nalunnginnga sooq tassunga killiffeqarnersut. Qallunaat taamatut periuseqarput. Qallunaat Nunaanni qaninnerugamik Ukrainemut. Taavalu sakkunut atugassanik Ukrainemi fabrikkiliortiterluni Danmarkimi. Taamaammat paasisinnaavara qanoq issuunga Danmarkimi periuseq. Kisianni nunatsinni Ittoqqortoormiuni qaammatini qassinik peqqumaateqarput. Ippat sikusartuni ila qaammaterpaalunni peqqumaateqareerput. Amerlanerit qerititsisoqartut aasaq piniareernikuupput nerisassaminnik. Eqqumiilaarami sooq taamatut imaat inissittoqarnersoq. Rasmus Musi Uitsikitsikitseq allappoq: Qularnanngitsumik nunarput tiguneqalertutut isikkunilersoq. Pisiarisinnaanissaani isumaqatigiittoqalernissaa ulluni qaninnerni eqqartoq. Aa, tassunga unittoorpoq. Oo, allaffigilippunga. Nå, erninga. Piastik allappoq: Suleqatigerusutasi allaapput, kikkummita allat pigitit? Naluara suna pinnerit. Suleqatigerusutagut tassaapput Danmarki, EU nalinginnaasumik, USA-lu, Islandilu, ilaalu ilanngullugit. Tassa taakku eqqartornikuusugut qangalili. Paatsuunganarpoq assut, paasissutissat illuatungikkamik sunalu isumaqatigiissutigisimaneraat aamma pissanganarpoq suunersoq. Tassa taamaakkami. Nutaarsiassat uani immaqa ammatittuugut arlaat takusaqassappat aluu Riku oqarniarisi. Aanak tullia. Qujanaqaaq. Aluu Riku. Juulut allappoq nunarput Islandimut sanillersuussinnaaviuk? Assigiiffeqartorujuuvugut Islandermiullu, Islandermiut aamma pigineqarnikuupput Danmarkimik, naalagaaffinngoramik pigineqarunnaarput Danmarkimik. Trump saamarpasippoq. Ila, naluara iluarnersoq ajornersorluni taanna kisianni ilumoorput. Sunami taava peqqutaava præsidentip 12 Europamut 1. februar siorasaarutini atorunnaarsikkaa. Isumaqatigiissummigooq nassaaramik qanoq siunissami Kalaallit Nunaat pissanersoq. Aqqalu H.G. allappoq partiitut qalipaatigut qimalaarlugit massakkut ataatsimuussaagut allatut ajornaqaaq nukittunerussaagut taamaaligutta. Ilumoorlunilu ilumuunnginnami demokrati taamatut ingerlaneq ajorpoq. Danmarkimi partiit ataatsimoorfeqanngivipput aamma. Naalakkersuisooqatigiit illuatungerineqattaarput takanani. Taamaammat qanorsuun apeqqutaavoq nipangersarneqassanersoq illuatungiliuttut oqariartuummi tassani imaluunniit suna ataatsimoorfigissaneripput. Tassa pissanganartussaaq. Takussavarput qanoq isumaqatigiissut imaqarnersoq. Nalunaq pillugit taama saqqummiussipput. Ajunnginnerussorigassiuk arlaannik pisoqarpat aatsaat uippakajaarluta piareersapallanniarutta. Naamik, kisianni nunatsinnut tulluartumik taava iliuuseqarnissaq ujartorsimassagaluarparput. Massakkut januaari naalerpoq. Qassit akissaqarpat pisiortornissanut ulluni tallimanut taavalu akissaqanngitsunngooq saaffiginnissapput. Ila eqqarsaatigilluagaqarpalunnginnami una oqariartuutigineqartoq. Taannaana uanga piinnariga. Nunatsinnut tulluartumik uatsinnut aallaavigaluta uagut peqataasimasinnaakutooraluarpugut. Tina Andersen allappoq aasiit Killormut illuatungiliupputit suleqataaneruna ilikkartariaqarit, sunamita pillugu. Akikuttoorsinnaava taanna Tina? Partiiqatersi partisaanitut pissusilersortoq sooq isiginngitsuusaarpisiuk nunamiut inuinullu killuussisoq. Kina piviuk? Pele Peter Aronsen. Qaangeqamma, ja. Qulaani 1940-milu tvangspoliti Danmarkimi ilisimavarput soorlu Nuuk pinngitsaaliissummik sakkutooqarfiusoq immaqa Nuummiut anisitaassaagut. Taannaana eqqoriaanerummat una eqqartoraluariga, qanormita pippat isumaqatigiissutini. Ulluni makkunani nuliannguara ernumavoq peqqutissaqarpa? Uanga ernumanngikkaluarpunga. Qujanarsuaq peqqummut, tassa marloraarlunga minnerpaamik massakkut livernikuuvunga eqqissisaallunga oqarlungalu massakkut pissutsit ernumanartunik ulikkaarsinnaasut eqqaamasariaqarput tassaavoq uagut siorasaarneqanngilagut inuiattut qujanartumik. Nuanninngitsumik eqqartorneqarpugut. Taavalu killiffik imaannaanngeqisoq ernumaffigineqarsinnaasut paasilluarsinnaallugu. Kisianni qanoq iliorsinnaaneq nammineq taanna aallaavigalugu uanga innersuussisaqattaarnikuuvunga. Uanga ernumaffissaqartutut isiginngilara suli, imaanngilaq soqutiginngikkiga qanoq oqaatigeqattaarnera nunarput USA-mi præsidentip, kisianni neriukkama soorunami oqaloqatigiinnerit aallartimmata tassa tassanngaanniit ingerlarujuussasut. Simon Petersen allappoq: Illersorneqarnerput illuatungeqarnissaa ilimanarpa? Eqqarsaatigalugu aatsitassarsiorfiit annertusineqarlutik nunatsinnut tuttussaanngitsunik annertunerulerlutik. Naamik, ilimaginngilara, ilimaginngilara. Tassami NATO atsiorsinnaanngilaq aatsitassagut pillugit. Uagut taanna tamakkiisumik aqutarivarput. Taamaammat eqqumiinngilaariga suli oqariartuutigineqartut, qilanaarivaralu aamma takunissaa qanoq imaarnersut. Aja Schmidt allappoq: Nutaarsiassani allatut nipeqariarlutik aqaguani ernumanarunnaariataarlutik. Allaat Trump allatut nipeqalerluni oqalugiarami. Uanga aamma takuara oqalugiaataa soorunami pissagalugu qanormita inississava. Allalu eqqaanngilara aja. Mumeqqippoq aasiit ila taamatut misiginarluni. Kisianni aamma tassa nuannertuumik tigusinnaavarput oqarpoq sakkulersornissani pilersaarutiginikuunagu. Aammalu pilersaarutiginagu. Taamaattunnguaq torrappoq isumaqatigiissut Riku allataassaagut uteqattaarpaa taanna. Kisianni ila tupinnalaaq isumaqatigiissusiortoqarpat peqataasimanngikkutta. Tassa nalunartua. Pissanganalaarpoq qanoq imaqarumaarnersoq. Salimmiortagut usorn eqqasuuteqanngitsut Ukrainemut illersuisuunnginnamik inuunertik attatiinnaramikku. Usorn ilaa. Jonas Lundblad allappoq: Politikkikkut qanoq aasiit isumaqatiginngitsoqarmat livepallappit? Nalunngilatimmi politikkikkut. Livertua? Bye. Ipaarutsilaariarlugu. Oh. Hallo. Naa, liverujoortoq. Ja. Ja. Jep. Bye. Tassa ujartuersuarpugut, tamarmik nalorpasippaat qanoq imaqarnersoq. Eqqumiikkami. 4 timer matuma siorna Naalakkersuisut siulittaasuat ikkussaa, tassa qilanaarnerput aamma aqagu takunissaa tusagassiortunik aggersaagami. Pissanganarpoq. Nå, Jonas Lundblad allappoq: Politikkikkut qanoq aasiit isumaqatiginngitsoqarmat livepallappit? Nalunngilatimmi politikkikkut suliat sumut killittut nalunngittussaavatit aamma ilumooruit nalusatit ilungersuutigisariaqanngilatit. Ilungersuutigisariaqanngilatit. Nalunngilarput politikkikkut USA, DK, Kalaallit Nunaat nullu iligiusut. Politik pinnguariunnaarniarsiuk ernumaneq ersiortitsiniarsarineq sakkussaanngillat aningaasarsiutitut. Taanna atorneq ajorparput. Nutaajuguit malinnaanermut Jonasi, taava immaqa paasilissuat kingusinnerusukkut, uanga maani livertarpunga toqqaannartorujorimik saqqummiillunga. Taanna immaqa amerlanerit taanna ilalersinnaavaat malinnaasartut. Jan Bibi Olsen allappoq: Uagummi Danmarkiunngilagut, kalaaliuvugut. Charlotte Hansen: Peqqussutaanngilaq innersuussisunngoruku. Ja, kisianni innersuussisoqarami ilaa aamma ernumalertarami. Taannaana uanga paasinngikkiga sooq innersuussinersoq taamatut. Taanna qanaalanngaaffinngornissaq. Ja, Mark Rutte Trumpilu isumaqatigiissuteqarput. Ja, tassa nalunngippugut taanna imarisaa. Utaqqerujorigaana susoqassanersoq taamaammat utaqqisaa livertunga. Aamma kattorna apersorneqartussaavunga uanga. Kisianni allatara takunngilaq. Tassa ilaa angumerinnga takunngitsoortarpakka utoqqatseraluaqaanga tassa tulleriiaarniarsarilaarikkakka amerlatsingaatsiaramik, takuniarsarigaana arlaat pissanganartunik eqqoriaanersoq. Danmarkip Free Association tuniuttaqaraluarpaa nunatsinnut iluassagaluaqaaq. Apersorneqarami akissutaa tamatsinnunngooq iluaqutaasussamik isumaqatigiipput kalaallit ilaanerpugut. Tassa taanna nalunartua pissangagilaarpara aamma sunarpiaq inississimaneraat. Suarsuppassuit avissaartuussutiginiaraluarlugit una pisoq ataatsimoornerulernermik kinguneqartinniarsiuk killormut pigaluarussi iluaqutigisinnaanngilarsi. Uagut atsioqataavugut partiini qanoq siunnerfeqarnerluta ataasinnguamilluunniit nikinnikuunngilagut. Taamaammat uani apeqqusiineq susoqartoq una sumut sammiveqarneq illuatuuliuttuunerunngilaq paasiniaaneruna susoqalertoq una. Ilissitulli. Uanga ilimavivara affaa Trump oqaasii EU kammagileriasaaramiuk. Imaassinnaavoq aamma qunuummersimasoq. Neriunniartoq. Kisianni ilimanarnanilu aamma tassunga inissinnissaa. Nunatsinni ernumasorpassuit qanoq oqarfigalugillu tuppallersarsinnaavigit? Immaqa massakkut aatsaat taama ersaritsigisumik oqaatigineqarpoq USA præsidentianik pilersaarutiginikuunagu, pilersaarutiginagulu sakkulersornissaq nunatsinnut. Ernumassutissat massakkut allaat tusagassiortut Danmarkimiittut oqarput tamarmik piiarneqarput. Kisiannili nalullugu sunaana isumaqatigiissutigineqartoq. Makkorsi allappoq uiverneq annertungaarmat pilissuit pissatikittut nunguussaalereerput. Aap. Aamma allaffigiseqattaalerpugut. Tassa tusagassiortut uanga uatsinnut tusarniaaginnavippoq qanoruna imalik. Tamattalu naluillugu. Pissanganassaaq. Nå, una piareersarfigilaartariaqarpara, tamaanga immaqa, Peter nalunngilluinnassavat Kuno Fencker aatsaat apeqqutigisannut. Taanna ataasinnguamilluunniit eqqortortaqanngilaq taamaammat, taanna tassunga killitsiinnassavarput. Nå, paasinialaarlugu qanoq ukua allaqattaarnersut paasisaqarsimanersut pissanganarpalulaarami arlaannik ilumut nioqquteqarsimanersut immaqa qanoq tassa pissanganartua qilanaarneq paasinissaa. Nå, ukorsi, tassunga immaqa killilaarlunga paasilaarlugit taava live-iliaasut. Apersortinnissannik piariilaarniassaanga kattornannguaq. Arlaannik malinnaasimappat, eqqoriaasimappat, tusagaqarsimappat, tusapallalaarusullusi aamma paasitilaarniarlusi uanga ilissinnik annerusumik qaammaasaqarnanga uunga sammisamut. Taamaammat pissangagilaarlugu aamma susoqassanersoq. Qilanaarneq takunissaa imarisaa. Tusaqqilivipput, qujanaraasit.